Tras conocerse que Ana Sandra se trata de la nieta biológica de Alessandro Lecchio, el colaborador continúa con su rutina, tratando de escapar de la esfera mediática y del revuelo público que se ha montado tras la esperada exclusiva de Ana Obregón. En su reaparición, Lecchio ha evitado confirmar o desmentir si intentó o no quitar de la cabeza a Ana Obregón que realizase la gestación subrogada. ¿Cómo estás? Gracias. Es cierto que quisiste disuadirla, Alex. Gracias. Hasta luego. Está abierta a tener nuevos hijos. Gracias. Ni tampoco confiesa si tiene ganas de ver a la pequeña Ana. ¿Tienes ganas de verla? En todo caso, se ha mostrado comprensivo sobre que este asunto despierte interés. Por lo menos, dinos al menos si estás feliz con la noticia. Os entiendo perfectamente. ¿Feliz? ¿Estás feliz o no? ¿Estás feliz de haber sido abuelo? Nada más que eso. Un silencio que contrasta con el de la radiante abuela, que ha llegado a dar a entender incluso que es una experiencia que podría volver a repetirse, ya que su hijo Alex quería tener 5 hijos.